tulemast vaatama saadet Reede õhtu, nii nagu alati. Nii ka sel korral on meil külas kaks suurepärast võluvat ja võrratud külalist ansamblist Vanilla Ninja sel korral. Nimelt on kohale tulnud Lenna Kuurma ja Piret Järvis-Milder. Nemadki hakkavad nagu kõik teised meie külalised võistlema koos Roberti ja Piretiga erinevates mängulistes lõbusates voorudes. Eesmärgiks on otse loomulikult mäng võita etteruttavat. Võib öelda, et täna on vaja kiirust, nutikust, tarkust, aga ka ulakust. Täna saates. Cool enough. Oi, väga valusaks läks. Hopp! Oi! Ja mõjutab. Pole ma keerama peal. Nüüd proovi. What? Soe piimalõh. Vaata, kui hästi tuleb. Paneme siis käed rauduna, mis seal ikka. Vot, läks sisse. Kus ma keerama peal? Keerage nüüd. Võit on ääretult oluline, sellepärast, et enam punkte teeninud tiim saab lisaks võidurõõmule annetada 500 eurot enda poolt valitud heategevusorganisatsioonile. Heategevusfondi paneb välja Nuts Casino. Kes oleks võinud arvata, et aastat tagasi veel vähemalt mina ei oleks, et ma saaksin tervitada ühel reede õhtul ansamblit Vanilla Ninja, keda ma aastaid tagasi fännasin ja olen taaskord endiselt vaimustuses. Tere Lenna Kuurma ja tere Piret Järvis-Milder. Tere, tere. Nii Lenna, kõigepealt küsimus sulle. Kui mõelda nüüd tänase mängu peale, eks ole, ja mõelda ka teie Vanilla Ninja ajaloole, siis alguses saite kokku, siis puhkasite teine teisest ja siis tulite nüüd uue energiaga tagasi, et mis on ühe hea tiimi koosluse selline saladus, et suhted jääksid püsima. Väga filosoofiliselt see kord. Ma küsin seda sellepärast, et minulgi on kaks sõpra, kellega ma hästi tihti saateid juhin. Ja jube raskelt. Keeruliseks kisupäeval on ju. Ei, aga no, ma arvan, see selline kommunikatsioon, et ikkagi kui ongi raskuseid, sest et aastate, läbi aastate võib neid ju ikkagi tulla, olgem ausad. Tuleb. On ju. Et siis leida see nii-öelda kuidagi selline rahulik koht südames, et ikkagi ühe laua taga rahulikult asjad selgeks rääkida, leida sobivad lahendused probleemidele ja siis ühiselt jätkata. Täpsustan lisan ka omalt poolt raha. Alati aitab raha. No raha aitab ka, jah. Sa pead mulle võla ära maksma ükskord, seda ma räägin. Ei tasu võlgu olla, maksa võlgi ära, rahadega on korras. Nii, aga igal juhul mul on ka suur rõõm öelda nüüd tere Piretile. Tere Jüri. Ja te olete siis tiim Piretit täna. Oleme. Tuleb nii välja. Et niimoodi on need asjad läinud. Ma olen veits kade muidugi. Ma ise ka nagu sellest girl powerit oleks igatsend, et tulin nagu ka nii, aga Aga seda girl powerit on võimeline ka Robert näitama. Ja miks sa siis tegelikult täna Pireti kõrval ei ole? Su nimi ei ole Piret. No, ole nimi. Mina tahaksin küsida Piret sinu käest ja mitte sinu lause, vaid Piret Järvis-Milder sinu käest. Kas ma pean kogu aeg selle pikka nime? Jah. Ilus nimi muidu. Igal juhul. Milline Vanilla Ninja laul võiks täna teie sellist tiimikooslust ja sellist ühte mängimist kõige rohkem iseloomust? Cool vibes. Ma just mõtlesin ka, kas cool vibes, sest ilmselgelt. Või siis tough enough ikkagi ka. Tough enough, väga hea. Mina lisaks ka, meil on regrets. Regret lõpus. Oled nulli ja kaota. I have no regrets. No regrets. Okei, väga hea. Nii on. Meil on siis ikkagi mix cool vibesist ja tough enoughist. Cool enough. Suurepärane. Soovin teile mõlemal edu. Enne veel, kui läheme päris võistlustulle, siis otse loomulikult, nagu te teate, võite tiim saab tõesti siis annetada 500 eurot. Hea tegevuseks, Lenna. Kui teil peaks täna hästi minema, kellele see 500 eurot läheb? Kui läheb hästi, anda selle raha minu unistuste päevale. Väga ilus mõte. Ja Piretid, kui teil peaks hästi minema, siis kellele sa Piret 500 eurot annad? Mõeldes sellele, et pühade aeg on ees ja nüüd natuke läheb siin teema tõsisemaks, aga pühade ajal paraku on või esineb pere vägivalda kõige rohkem kodudes. Nii et täna me mõtlesime toetada naiste varjupaiku. Ilus mõte. Nii, aga head sõbrad, nüüd on tõesti aeg siis käärida käised ja asuda võistlustulle. Viis vooru ootab teid ees. Algab esimene kiirlahing. Esimene kiirlahing, mu armsad külalised ja kaptenid, on ääretult lihtne. Lihtne? Väga lihtne. Teil tuleb lihtsalt ühes koos siis mõelda välja ja jõuda küsimuse vastuseni, milleks on. Mitu pinksi palli kaalub üks golfi pall?
selline küsimus on , nagu te näete , minu ees on väike kaal ja siin on juba golfipall olemas ja teie mõlema ees on ka praegu üks golfipall , te saate praegu kätte võtta . Ja lisaks on teil ka võrdluseks pandud siis üks pinksipall . Eesmärk on siis üheskoos natukene arutada ja mõelda , palju siis neid pinksipalle kulub , et saavutada sama raskus , mis on juba golfipallis olemas . nii , enne kui te siin arutlete ja see on tore , et Piret juba üritab sohki teha , võiks kuulata saatejuhti , eks ole . aga ma kuulsin juba küsimust . on lugu järgmine , kõigepealt ma annan 30 sekundit aega siis Piretile ja Lennale , et nad arutaksid ja jõuaksid mingisuguse vastuseni , siis pange see vastus kirja oma tahvli peale ja ärge vastasele siis näidake , eks ole . ja siis ma annan 30 sekundit aega teile ja te teete sedasama ja siis hakkame kaaluma . nii , Robert ja Lenna , teie saate nüüd alustada . Nad kuulevad meie arutluskäiku , jah ? jah , seda küll . see on juba sohk jälle , nende eelistamine . aeg läheb igal juhul käima . televaataja peab ka kuulma . Me korra juba vaatasime neid palle , mõtlesime , et mis võiks olla ja me leidsime , et pigem rohkem kui vähem . ja igal juhul , sest see on ikka väga raske ja see on nagu uudushulk . Te tahate öelda , et golfipall kaalub rohkem kui pingipall ? just okay. . ja me pakkusime , et see võiks hakata , see arv võiks hakata vähemalt ikkagi kolmega . kuigi me hakkasime kõhklema , kas sinna kausi sisse 30 palli mahub , kui sa hakkad pärast kaaluma . kuhjaga võib ikka mahtuda . Kuhjaga võib-olla mahub ka , jah . tegelikult tead , ma arvan , et sinna mahub isegi äkki rohkem . aga ma ütlen , et nii , aeg on läbi , sõbrad . kiirelt  ja konkreetselt . okei . pange mingi number , ärge vastast nii , mille näidab . palju panna , aga ma arvestan , et sinna lõpmatult ei mahu . sa saad aru , sa tundsid üldse yeah. , et kui palju sa arvad , et sinna . see ei kaalu mitte midagi . nii , pange see number ära , palun , midagi teha ei ole . Davai , paneme sellise numbri siia . ja teie number on kirjas , keerake tahvel tagurpidi , keegi ei pea teadma , mis te sinna kirjutasite . Piret ja Piret , ma palun teie tähelepanu , teie 30 sekundit . mis on juba kestnud , saab nüüd aega juurde , 30 sekundit aega teile nüüd juurde . meie hindame , Piret hindab , et see golfipall on kergem kui beebibüreepakk , mis on siis kergem . jah , vabandust , et ma sellistes skaalades . ei pea vaja . aga nii on . et või isegi 16 sekundit . jah , umbes on sama , eks ju , ja see ei kaalu midagi . see ei kaalu mitte midagi , see on täielik õhk ja meid eksitab ka see kausike läbipaistev , et palju sinna siis mahub , huvitav  ja jõudsime järeldusele , et Piret paneks rohkem , mina paneksin vähem , aga me siis seal kusagil keskpõrandal tuleme kokku . aeg on läbi , palun vastust . paneme siis nii on ju . ja võidab see , kes on lähemal , jah ? nagu ikka . ja muuta ei saa vastust nagu . mitte kunagi . ei . nii , me oleme nüüd valmis , head sõbrad , ka nüüd televaatajad , me saame kõik koos teada siis , kui palju kaalub üks golfipall , kui nii-öelda selleks võrdluskaaluks on pinksipallid . Piretid , näidake , mis numbri te kirjutasite ja teie siis praegu , saame näha teie nägudest . Teie veel ärge öelge . nägudest näeme , et on vist erinevad numbrid . ma ei oleks arvanud , te nii mööda panete . võime tõesti panna mööda , ma imestaks ausalt öeldes . lugu järgmine . me , ma arvan , paneme ka täitsa mööda nüüd . Nad peavad ikkagi sinna kaussi ära mahtuma . hakkame siis vaatama . siis on ikkagi mingi kümme . ma panen niimoodi kolme kaupa , sest mul on selline tunne , et läheb aega . kolm ei ole . Te panite , ma eeldan , rohkem kui oleks . me panime natuke rohkem . kuus . aga sinna kaussi . me panime sinna nii palju . üheksa . juba tõuseb . juba tõuseb . ikkagi . oih , siis on . kaksteist . ups . kolmteist  no natuke läheb veel , 16 . ma oleks ka pannud rohkem . 17 . näed , see juba on . no ma ütleksin , et 18 tundub , et kaal on , no paneme 19 ka . vaat kui petlik . jah . ei , nüüd juba . ikkagi sinna kaussi ei mahtunud väga palju . 18 oli nagu . 19 , no ma võtan ära , mulle öeldakse , et siis on nagu õigem , 18 tundub nüüd see kõige õigem number , nii et te olete praegu 7-ga eksinud , vaatame , kuidas läks Lennal ja Robertil  me oleme väga suurus hulluses . Robert ei tee enam midagi . me panime kusjuures täppi . mind juba ära ei peta , te panite 40 , nii et esimese kiirlahingu on . punkt teile kirja , me liigume siit edasi mõttemadina juurde . kas meie armsad tiimid teavad , mis asjad on mobiiliäpid ? nüüd kohe saate teada , mis need on . igal juhul me oleme tõesti siis võtnud sel puhul ja sel korral kasutusele mobiiliäpid , kuhu saab panna siis erinevate tuntud inimeste näod ja lasta nende nägudega igasuguseid asju teha ja teil täna siis , armsad külalised , ongi kahepeale tiimide kaupa võimalus siis välja mõelda , milliseid Eesti tuntud nägusid me oleme sealt äpist läbi lasknud . nagu ikka , kordamööda minut aega mõlemal tiimil siis arutamiseks ja esimene pilt
tuleb siis Piretitele. Ja küsimus on nende beebide kohta, keda te näete. Küsimus on, kes neist beebidest ei ole laulja? Parempoolne. Mirtel Pohla. Evelin Samul on keskel äkki või? Kes see äärmine? Niimoodi on äppi keevitanud. Ei, oota, aga keegi ei ole laulja. Kes neist ei ole laulja? Mirtel Pohla ei ole. Kes ei ole laulja, siis on ju Mirtel Pohla. Aga korra küsin, kes see vasakpool on? Liis Lemsalu, ma arvan. On või? Ei ole. Minule tundub Liis. Ei, minule ei tundu. Äkki tõest? Ei ole. See Helesa ei ole. Ma arvan, Liisil vaata on sellised lained. Ei ole, Mirtel on Mirtel. Mirtel on sõna otsesest mõttes Mirtel. See pole muutunud. Ja te olete täiesti veendunud, Mirtel ei ole laulja. Ei tea. No ei ole kuulnud. Aga nagu pea asjalikult teame teda näitlejana. Ah soo. No igal juhul teie siis pakute, et see tumedapäine ilusate lokkide tüdruk seal, et tema ei ole siis laulja. Tõesti, tegemist on otsa loomulikult Mirtel Pohla. Liis Lemsalu. Siite ka kõik ülejäänud ära. Nii tõesti oli. Nüüd on siis Lenna ja Roberti kord ja jällegi te näete siis erinevaid beebisid, toredaid väikseid beebisid. Ja meie küsime, kes neist ei ole saatejuht? Tanel. Tanel Vada on parem pool. Aga ta on ilmselt ikka, ta ju nüüd on saatejuht kuskil, ma just tugesin, et aga seda nagu ametilt ei ole. Vasakul on Marko Reikope. On vist Marko Reikope. Ja keskel on Roald Johanson. Korralikud kaagid näevad välja. Väga hästi, väga hästi. Igal juhul, mis teie vastus on? Tanel Padar. Tanel Padar, no jah, ei ole ikkagi peaasjalikult saatejuht, kui ta saab kindlasti sellega väga hästi hakkama. Ja olid siis tõetsi seal Marko Reikope ja Roald Johanson. Nii, mõlemad tiimid on saanud juurde 2 punkti. Ja liigume edasi. Nüüd siis Piretitel lugu järgmine. Teil on nüüd mobiiliäpi puhul ja abil pandud kokku 2 suurepärast inimest. Teie peate välja mõtlema, kes need 2 inimest, kes oma vahel kokku on pandud. Põile see, et me nagu hakkasime sosistama, aga me võime ju kõva häälega arvata. Ütleme niimoodi, et Kerstit ma märkasin kohe. Mina märkasin Jürit jällegi enne. Ja siis on ju väga lihtne, et Kersti Kaljulaid ja Jüri Ratas. See kord, aga järgmisena oleks pakkunud Pusakovi. Pakume nii. Ma poleks arvanud, et see asi nii lihtne. Liiga lihtsaks on mäng tehtud. Tead, aga see ongi, sa pead ainult korraks sellel pildil peatuma ja see esimene emotsioon ei tohi analüüsida. Siis kaob ära kohe. No igal juhul vaatame õiget vastust. Te pakute siis Jüri Ratas ja Kersti Kaljulaid ja nii tõesti otsa loomulikult on. Huvitav. Ja Jüril on ka nii hea meel, et ta sai siin osaleda selles mängus. Kerstil mitte nii väga. Ja nüüd on siis võimalus Robertil ja Lennal ja jällegi 2 inimest on kokku pandud. Kes on kokku pandud? See on raske. Ai, mina ütlen vist isegi kohe esimese... Saara ja Evelin või? Jah, just, et Evelin kuidagi nagu... See näo ülemine osa on nagu Evelin ja alumine võiks nagu Saarat. Aga see on, on ju. See on nagu ka Saara Evelin. See on samas nagu hästi eksitav. Ta nagu veitseb välja nagu see Soome. Peaminister, Sanna Marini. Sanna Marini näoga. Ma vaatasin kohe. Nagu veits mikst on, aga ma arvan, et see on Saara ja Evelin. Saara ja... Ma proovin nüüd katta ära üle. Ma saan täitsa Evelin näoga. Pagan, äkki ei ole Saara. Äkki ei ole, jah. Äkki ei ole. Kellegi kummagi ei ole sellised punast juukseid tegelikult. Jah, aga kuidagi näo kuju järgi võiks nagu arvata. No pagan, kes see teine võiks siis olla? Laulja. Ei, ma arvan, et esimene mõte on ikkagi kohe õige. Saara Pius Evelin. Saara Pius Evelin. Ma ütlen ka sellise asja igaks juuks, et kuna tegemist on 2 inimesega ja te vähemalt 1 ära tunnete, siis te saate 1 punkti kahe asemel vähemalt. See muutis meid enesegi, et vähemalt 1 saame kätte. Nii. Nii. Evelin ja Saara. Evelin võigemast. Ja Pius. Pius. Aha. Selge pilt. Meie pakume hoopis teist nii. Kas teil on hoopis Tõnis Niinemets või? Aga vaatame õiget vastust. Nii et tiim Piretit tõestasid, et nad tegelikult olidki mõttemadinas natukene paremat. Nii et 1 punkt tuleb teile juurde ja mõttemadina. Järel on punktiseis järgmine. Piretitel on 5 punkti ja Lennal ja Robertil on 3 punkti. Me läheme nüüd väikesel pausile ja siis jätkame rubriigiga kired ja lihased. Oi, väga valusaks läks. Oi! Ja mõju... Pole ma keerama peal. Nüüd proovi, what? Soe piimalõh. Vaata, kui hästi tuleb! Paneme siis käed rauduna, mis seal ikka. Võt, võt, läks sisse, läks sisse. Kus mu käed, kuhu pole ma keerama peal? Keerage nüüd. Väga hästi.
oled . Tere tulemast tagasi , head sõbrad , mänguline reede õhtu jätkub ja jätkub hetkel tiim Piretite eduseisul 5-3 , aga Robert ja Lenna , ärge tundke ennast üldse halvasti , sellepärast et kolm vooru on veel ees ja punkte on laual . Nii , mis mühiseb , head sõbrad , nagu te juba ise tõenäoliselt olete aru saanud , siis järgmine ülesanne , mis teil tuleb teha , on sportlik . Tuleb natukene näidata osavust , tuleb natukene näidata vastupidavust , pingetaluvust ja mida kõike veel . tõesti , jah . nii , kõigepealt Lenna . sa näed suurepärane välja , väga sportlik ja kuna viimati spordiriided selga tõmbasid ? ai kui hea , hea , et sa küsisid . Ma just täna hommikul Setomaalt startides võtsin selle spordikoti , kus mul on spordiriided valmis minekuks . aga viimati , millal ma seda kotti katsusin , oli , ma arvan , mingi 2 aastat , võib-olla natuke rohkem isegi tagasi . Piret , kuidas sinul siis spordiga on , kuna sina viimati siis nii-öelda sporti reaalselt tegid või on viimasel ajal ikkagi peamiselt näha sind käru lükkamas , lapse käru ? ja nagu näha , mul siin teistel kõigil on eeskujulikult päris sellised spordijalatsid jalas , minul on tennised või ketsid , millega noh , pigem ei tehta sporti . ma arvan , et sellised spordiinimesed praegu vaatavad ja hoiavad kahe käega peast kinni , aga asi ongi selles , et ka mina tegin viimati sporti umbes sama siis kui Lennagi ja minu tossud on päriselt sellest ajast saati veel jõusaalis kapis . ma ei ole neid vahepeal ära toonud . et ma ootan , et ma toon nad siis ära , kui ma uuesti kunagi trenni lähen ja ma loodan , et see kunagi juhtub ikkagi , et . ja no kindlasti juhtub , väga hästi . aga ma võin teie rahustuseks öelda , et ega järgneval ülesandel väga palju nagu riietusest abi ei ole . ja ma ei hakka ka küsima Piret ja Robi mingisuguse sportliku teekonna kohta , sellepärast võiks, et seal ei ole mitte midagi rääkida niikuinii . aga head sõbrad , me läheme siis tõesti järgmise vooru juurde , selleks on kired ja lihased . nii , head sõbrad , esimene ülesanne , te juba teete sooja , aga õige ja lööte ka takti . ärge liiga endale tehke Piretit . esimene ülesanne , armsad külalised ja tiimiliikmed , on valida endale sobilik müts . see on väga oluline järgmise ülesande juures . siin on siis valida nagu rohelist , eks ole , meil on nagu pruun , sina . sama selle võtta . Te saate siis samasugused . mul see pähe ei mahu . mul on väga suur tarkus täis . mul ei mahu see pähe tegelikult vist väga . kas me peame joodeldama või kuskile müts ? Te ei pea joodeldama , küll aga on need mütsid ääretult olulised , sellepärast et need tagavad teie ohutuse meie järgmise mängu juures , milleks on siis loomulikult kirve täpsusvise . kuulake tähelepanelikult , te näete siin kahte erinevat värvi kirveid . Teie ülesanne . ei ole , üldse ei meenutagi kirvest , aga okei okay. . mis mõttes need ei meenuta ? no kirvest? Need on ikka päris naljakad . mul maal on siuksed nagu tummisemad . natuke tummisemad . jaa , natuke tummisemad , teravamad . ja sa ei lõhutki puid väga tihti , jah ? ikka . tead , ma ütlen teile . me ei ole need kirved valinud teie pärast , vaid Roberti pärast . ta on võimeline ennast ikkagi vigastama . selle või niimoodi , et Robert ennast ei vigastaks . nii , ühesõnaga lugu väga lihtne , te peate siis märklaua pihta viskama igaüks teist 3 korda 3 kirvest . nii palju , kui punkte tuleb tiimi peale , siis kahe peale kokku . siis , kui neid punkte on rohkem kui vastastiimil , siis te olete saanud 3 punkti siis kogu mängu arvestuses natuke juurde . ma teen esimese näite , eks ole . kaameramees , kükita . ja ära nüüd läbi tee . enam-vähem sinna . ütleme nii , et saab ka paremini . aga pea , no ikka väga palju ei saa . kuidas on võimalik füüsiliselt , et kirves jääb tagurpidi ? aga on vist oht , et ta ei jää ka sinna külge , jah ? on oht , et see ei jää , et ta ei jää sinna külge . sel juhul , nagu ikka ka noolemängus näiteks , siis ei lähe punkt kirja ja see on ebaõnn . küll aga , kui ta on sinna kinni jäänud ja järgmine kirves lööb ta maha , siis need punktid , mis sinna juba said kirja , need jäävad . esimesena alustavad Piretid . valige ise , kumb teist esimesena tuleb . Sa võid minna . ma lähen , ma teen suveks . ma olen sellistes murumängudes ääretult halb . niimoodi , Piret , kas sa oled valmis ? sa oled kuidagi väga kekslev seal . pane üks mööda ära , siis on vähem . Nad juhivad , neil on hea olla nagu . ei ole , see tegelikult näitab mu ebakindlust , sest mul pole õrna aimugi , kui kõvasti peab heitma , et sinna üldse ligi lähedale saada . mõistlik on vähemalt nii kõvasti , et see kirves jõuaks märklauani . et kui sa nagu natuke õrnemalt viskad , siis . super , Jüri , väga hea soovitus . nii , võin jah ? siit tuleb 4 punkti teie tiimile . 4 väga tubli . sain aru , sain aru . see kirves sinna midagi kinni jäi , ma ei saa aru . teise tippkohta .
Oi! Ja nüüd oli natuke liiga palju jõudu taga. Liiga üles viskasin, ta läks sinna üles pihta. Nii tõesti oli, jah. Me nägime. Kommentaari. Jüri. Jüri. Saate juht pole sinu poolt, mulle tundub. Nii. Ma olen närvis natuke, sest et... Ja ma arvan, et siit tuleb 7 punkti teile juurde. Nii et kokkuvõttes 11 punkti praegu. Tubli tulemus. Võtame kirved ära ja saadame Lenna viskama. Nii, Lenna. Sinu etteaste. Olgu nii. Näitele, mida sa kirvega kodus teed. Niimoodi. Kui 3 punkti. Kui enesekindlad. Siit oli 3 punkti. Nii, nüüd on 4 punkti. Kokku 4. Okei. Noh. Ui, kui hea! 6 punkti juurde, nii et Lenna saab siit 10 punkti. Nii et Piretid on ühepunktilises eduseisus. Nii, teine Piret või esimene Piret, kes nüüd läheb teisena. Piret, kas sul on mingid nõuandad? Jaa, oluline, et sihtimisest ei ole mingit kasu, ta lendab ikkagi, nagu ta lendab. Pane päris jõuga, et ta lendaks sinna välja ja vaatad sinna üles ääre, vastu ei lähe. Okei, ja mina... Mina ei saa aru. Ma nagu omalus pistsin iga kord keskel. Pane lihtsalt ära, lihtsalt. Ja ma üldiselt hoiataks ka kõik kaamera mehi, et praegu tasub olla ettevaatlik, sest et minul tõesti sihtimisest ei ole kasu enamasti, et lendab, kus lendab. Ja läheb. Vähemalt läks nagu pihta. Vaatad üles ei läheks veel. Minu osas väga tubli. Minu kohta väga hästi. Väga tubli. 7 punkti juurde, nii et 13 punkti. Väga hea. Tubli oleks. See paneb öeldab, seda pole mõtet. Rahulikult. Pane see lihtsalt minem, lihtsalt sinna kuskile ära ja... Vastasti mõjutab. Mõjutas, aga kokkuvõttes siis tuleb siit sulle 15 punkti juurde, nii et 26 punkti on teil praegu kirja. Ma panen ikka korralikult pirma. Kõik keskõi paneme. Nii, Robert, sina oled nüüd ankrumees tänasel võistlusel ja teil on praegu 10 punkti olemas. Teil on vaja vähemalt 16 punkti, et viigistada, ehk siis võitmiseks 17 punkti, Robert. Sinu vasakukäelise täpsus otsustab mängu. Punased, jah? Aga me saame. No pagan. Palju vaja oli? No võitmiseks on vaja 17. 17, jah. No 2-8 ja ongi hästi. Ma olen nagu alla poole minu. Ei ole hästi, no siis on üks puudu. No siis ta saab veel. Nii, 7 tuli. Väga hea. 7 tuli. Ei ole hullu. Pagan, kui nüüd viimane viisi otsustab ka. Mööda. 15. Nii, et ma pihta saama. Ma kindlalt pihta saama, jah. Te olite juba... Mööda. See ei ole korv palju. Neli. Siuke pinge on peal. Kahest piisab. Paljust? Kahest piisab. Võtavad siit praegu punktid Lenna ja Robert Tiis, kes lähevad siis võistlust antud hetkel juhtima 6-5. Uus viis! Mille taha jäi, sõbrad? Kõige taha! Siin ma pean võtma kahjuks ikkagi vastutuse, sest mina hakkasin rapsima. Ma läksin etevaks ja viskasin teise viske liiga kiiresti, mis tõttu see oli efektne, aga ebaõnnestus. Näed, tulemus on käes. No võt, Robert! No kui sa siit oleks saanud vähem kui teised. Meil oleks olnud pärast pikk juttu. Igal juhul tõesti lugu järgmine. Robert ja Lenna on asunud juhtima, aga kaks otsustavat vooru ootab meid veel ees. Me läheme väikesele pausile ja jätkame üllatusvooruga. Oi, väga valusaks läks. Kuule, ma keeran. Ja nüüd proovi. Soe piimalõh. Vaata, kui hästi tuleb. Lüpsa. Paneme siis käed rauduna, mis seal ikka. Vot, läks sisse. Kus ma käed? Kuhu poole ma keeran? Keeran ja nüüd. Ole. Tere tulemast tagasi, head sõbrad. Reede õhtu jätkub. 3 põnevat vooru on selja taha jäänud ja napilt on võistlust juhtimas Roberti ja Lenna tiim seisuga 6-5. Nii et tiim Piretit, teil on võimalus igasugune ja hea ja korralik võimalus ikkagi see mäng võita. Lugu järgmine. Meid ootab ees üllatusvoor. Üllatusvoorus tuleb teil hakata seda lehma, kes mul selja taga
nii mõnusa pilguga teid kõiki vaatab . Lüpsma . Lenna . nii . kas sul on lehm kodus ? ei ole . ei ole ? ei ole ja kusjuures ma ei ole isegi , ma mõtlesin selle peale , et ma ei ole kunagi tegelikult lehma lüpsnud . ma olen ainult , nii et jällegi Robert arvas , et no nüüd on hästi , nüüd on hästi , et Lenna . maakas on pundis . jah , ma toon koju selle võidu , aga ma ei julge öelda , et see nii läheb . ma olen kitse küll lüpsnud , aga . kitse lüpsnud . aga see tuli sulle hästi välja . see tuli küll . Robert okay. , kuna sina viimati lehma lüpsid ? miks sa ei küsi niimoodi , kas sa üldse oled kunagi ? sa vaatad mulle otsa väga enesekindlalt , et joo , millal viimati ? kaks aastat tagasi Ukrainas . kaks aastat tagasi Ukrainas . üks hommik , me ööbisime ühes mingis mägikülas ja seal oli üks proua , kes ütles hommikul väga lahkelt . poisid , te olete terve öö lakerdanud , tulge nüüd lüpske lehm ka ära . ja siis me ühe lehma ära lüpsime , aga minu roll oli väga minimaalne . ma ei saanud kätte väga hästi seda piima . ei saanud kätte ? ei saanud . no sa saad täna uuesti üritada . nii , nii Piretit , Piret , kui sa vaatad seda armast looma , jah , sest ma tean , et sa oled ikkagi linnatüdruk . kui tihti sa oled siis lehmadega kokku puutunud ja kui tihti sa neid ka lüpsnud siis oled ? võib öelda , kokku olen puutunud , lüpsnud väga ei ole , aga ma olin väga eelarvamuslikult , suhtusin oma tiimikaaslasesse , kelle kohta ma tean , et ta on Otepäält ja ma eeldasin , et noh , sina ikka oled lehma lüpsnud ja tuli välja , et on . Piret tuli tõesti , ütles , et sa oled ju Otepäält . et see on ju maa , on ju , nii sa ütlesid jah . ja ma isegi ei olnud Otepääl linnas , vaid ma elasin ikkagi sealt Pühajärvelt veel nõks edasi , nii et täiesti suisamaa jah . ja meil oli perel lehm kodus olemas , headel aegadel kaks . tõesti või ? väga väike . ma olen proovinud küll lehma lüpsta . sa oled proovinud või see oligi su töö ? ei , mu töö . no selles mõttes , et kodus ikka jaotakse üle . aga jaa , ei , selles mõttes sa ei ütle midagi valesti , et oli hetki , mil mu mingisugune väike taskuraha tuli sellest , et ma käisin emal abis lüpsmas , nii et üks võib-olla piimapurgi raha , mis ta kuskilt naabritädilt sai , tuli minu rahakotti küll  aga ma olen väga . lõpuks ometi leidnud siin mängus midagi , mida Piret on varem teinud ja võimalik , et on lausa isegi osav selles . ei , ma ei mäleta üldse , kuidas see käis , ma olin mingi 10-aastane . Pole hullu . saad kohe meelde tuletada . igal juhul pihku see tunne . tõesti algab siis reede õhtu lüpsmisvõistlus ja tiimid siis kordamööda lüpsavad , saadame ühe tiimi nii-öelda siis taharuumidesse . ja teine tiim siis asub võistlust tulla , nii et Lenna ja Robert alustavad . me alustame , no kuule okay. , elagu lüpsmine . miks nii ? tead , ma ütlen sulle , ma olen Roberti käsi näinud . nii ? no need on ikka minu käest ikkagi nagu 4 korda suuremad . ma arvan , et selline täppistöö on tema jaoks keeruline . nii et siin on ilmselt meil natukene väikene eelis . nii , armsad Lenna ja Robert , te olete juba võtnud istet ja ma saan aru , et Lenna alustab . tõesti , lugu on siis järgmine , teil on kahe peale kokku 1,5 minutit aega näidata enda siis lüpsmisoskuseid . Lenna , sinul on siis kõigepealt 45 sekundit , lüpsad ära , siis jääb aeg kinni , vahetate kohad ja siis Robert saab 45 sekundit teha siis seda tegevust , millest ta on terve elu unistanud . juhin tähelepanu , et lehm juba tilgub , et ärme siin väga pikalt räägi , et võib-olla pärast tuleb mingi udara või haigus . no just , sa oled ikkagi asjadega kursis . tõesti , lehm on nagu ikka hommikul 5:00 oodanud , kuna käed külge pannakse . Lenna , kas sa oled valmis ? jaa , ma olen valmis . niimoodi , siis 3, 2, 1 , sinu aeg läks käima . Vaata , kui hästi tuleb . Kas see lihtsalt sellepärast , et masin on nii lihtne opereerida või lehma on lihtne opereerida või sa lihtsalt tead väga hästi , mis sa teed ? kaks varianti . jah , ära mööda lase . küll jäävad pärast , jäävad lapsed , jäävad nälga . nii , võta tagumist . täiesti uskumatu . kas see ongi nii lihtne või Lenna teab , mis ta teeb praegu ? ma ei pea väga palju midagi tegema , lihtsalt . tegelikult käed juba valutavad . pane. sul on jäänud veel 15 sekundit . tuleb ikka 10 liitrit tuleb kindlasti ühe korraga ära . ja mulle meeldib see , et Lenna on ka looma vastu ikkagi solidaarne , proovib kõikidest tugevamast . mu käed . tubli . viimased sekundid läks . lüpsa . ja aeg , Lenna võid puhata . head sõbrad , Robert Rool on valmis alustama oma 45 sekundit lehma lüpsmist . niimoodi , Robert , 3, 2, 1 läks . tegelikult see on ikkagi see , et kui jõudu on rohkem , siis saab parva, ma arvan paremini . ma olen hämmingus praegu , mis toimub . väga hästi , tubli . meie lehma juurde on jõudnud kaks inimest , kes on sündinud lüpsjad . pane. Kas on nad tõesti nii kiired õppijad ? Robi , 20 sekundit veel . pane nüüd .
stabiilselt lihtsalt nagu stabiilselt , stabiilselt . toome igaks juhuks nuuspiirituse . Mikk on nii väsinud juba . võin juhtuda , et Robert lüpsab endal pildi eest . nii 7 sekki . 6 , pane nüüd , pane , pane , pane . 4, 3, 2, 1 , aeg . imeline ja kutsume sisse teise tiimi , Pireti ja Pireti . Mustik on praegu nii õnnelik , et ma arvan , et ta ei tahagi teiste võistlejate lüpsmist näha , sest see on nii ebapädev tõenäoliselt . mida rohkem kätes on jõudu , ehk siis meesterahval ikkagi on , olgem ausad , neid on 2 naist , nii et minu pluss on see , et meil on siin Robert . ma ütlesin sulle kohe , et tasub olla õige inimesega võistkonnas . nii , tiim Piretid on valmis ja eriti valmis , nagu ma näen , on Piret Laos , kes siis teie tiimist praegu alustab . 45 sekundit läheb üsna pea Piretil käima ja siis saab teine Piret , kes siis teisena proovib , saab siis oma 45 sekundit näidata lüpsmisoskust . Piret , no kui sa nüüd lähed ajas natukene tagasi ja mõtled , et sa oled tagasi seal Karjamaal , tagasi seal Aasas või kus iganes Otepääl sa neid lehmi pidevalt lüpsid , siis kas oli ka mingisugune , ma ei tea , protseduur , mis ennem nii-öelda lüpsma asumist lehmaga tuli teha või kuidagi vaadata midagi ? ja kusjuures , kuigi minu protseduur minu jaoks oli oluline , et ema oleks lähedal , sest ma olin 10-aastane ja loom on loom , eks , vahel ta tahab jalaga lüüa , vahel tahab sabaga lüüa , eks ju , et ema pidi olema juures , aga ma mäletan küll , et udar tuli ära puhastada kõigepealt üldse , see on siin puhastatud juba jah ? udarad on puhtad ja võin ka öelda , et see lehm sind ei ründa . väga hea , ja mul on , vaata , kui hea tugi ka , nii et . on , on . see on linnakurla toetus . aga paneme siis palun kellad tabloole . ja 45 sekundit läheb käima nüüd . ja tõesti , sa mäletad , kuidas see kunst käib . ja ka Piret Laos näitab , et tal ei ole lüpsmisega mingeid probleeme . okei , päris lehmaga on palju keerulisem , aga käed väsivad ära . oota , ma panen siit . ei , ma ei pane siit samast . võib etteruttavalt öelda , et me oleme nüüd ühest asjast aru saanud , armsad sõbrad . lüpsmine ei ole kerge töö . kõigil hakkavad käed kohe ära väsima . ma räägin , lüpsi naistel on käed läbi ja õudselt . ma tean seda . nii 15 sekundit veel jäänud . Piret , ma soovitan panna endast kõik välja . kõik välja , ära jäta järgi . ära jäta järgi . 5 sekundit . 3, 2, 1 ja lüpsmine lõppeku . Piret , kas sa oled valmis ? jaa , ma olen väga valmis . siis paneme palun kella tabloole ja aeg läheb käima nüüd . küta , küta , küta , lihtsalt kui tubli , väga hästi . aga no tõesti on raske . proovi , kas järgmist tagumistest tuleb rohkem ? jaa , proovime . ei tule või ? aga siin on ebamugav . kas sul on vähe huvitav või ? ei tea mina ju . pane nõudeks , oled , kas sul on vähe ? aga väga näha on , et inimene on harjunud suurte kohustega , eks ju . niimoodi , tuleb , tuleb , tuleb , tuleb , tuleb . juurde , juurde , juurde . see on jube hea , aga kõhulihaste harjutus . sealt on otsas ju . mingi jama . piim on otsas või ? ei ole , ei ole . ei , siit kurat , kurat , kurat . ei saa piim meil otsas olla , see lehm on piima üleni täis . mitu sekundit mul õppinud ? võib-olla peab rohkem siis kuidagi õpetama . 10 sekundit on jäänud , võib-olla Piret . lase võib-olla nagu jah , korra rohkem käsi lahti , siis kohe . ja kohe pikemalt , pikemalt , tubli . kolm, kaks, 1 ja aeg on lõppenud . tubli töö . nii , armsad sõbrad , nüüd on aeg vaadata , kui tublid te siis tegelikult selles lüpsmises olite . kõigepealt soe piimalõhn , Karjamaa . kuuleme ka siit lehma sooja hingeõhku ja tunneme , Piret on koju jõudnud . nii . Jüri pole kunagi laudas käinud , nagu näha . igal juhul . tema tunneb lehma . minu ees on siis 2 kaalu ja tulevad siis antud hetkel siis neiud oma piimamannergutega . kaaluda , ma ju näen . no aga televaataja ju ei tea , onju . Piret , televaataja tahab ka teada . niimoodi , vaatame siis . Teil on siis 2,7 kilogrammi . ehk siis umbes jah , ligi 3 liitrit suutsite siis piimast välja lüpsta . ja teie olete siis 1,5 liitriga jäänud antud hetkel ikkagi kaotusseisu . praegu ikkagi selle vastutuse enda õlule , et läksin liiga hoogu , rapsisin , oleks pidanud rahulikumalt siin . ei , sa olid väga tubli . Piret ju täiesti esimest korda nägi lehma üldse . no ongi . jumal , te kaotasite , kaua te kiivate üksteist ? meie tegime Mustiku tühjaks 1,5 minutit . aga teil oli ka Mustik jah ? me tegime sama nime , väga hea . ongi sama lehm ka ju . Otepäält tuli . Jüri , kuuluta välja , kuuluta välja . ühesõnaga , head sõbrad , üllatusvooru
on võitnud Robert ja Lenna osavad käed. Ja nad saavad siis tõesti praegu antud hetkel juurde 4 punkti. Ehk siis 10-5 seisul ja nende eduseisul läheme me lõpulahingusse. Reede õhtu on jõudnud lõpulahingusse. Seis on järgmine. Robert ja Lenna on siis hetkeseisul 10-5 seisuga mängu juhtimas. 5 on hea. Koolil on ilus. Ja teil on siis 2 viite nii-öelda praegu. Aga viimases voorus läheb mängu 6 punkti, nii et jälle on olukord selline, et kes viimase lahingu võidab, võidab ka mängu. Nüüd tuleb mängu selles voorus see ulakus, millega ma selle saate sisse siis juhatasin. Ja mis see ulakusega ikka muu seostub, kui ulakas kaunitar ja sealt saadud käerauad. Me läheb siin nagu... Aga midagi intiimset siin täna ei juhtu. Vastupidi, käerauad kasutatakse ära täpselt samal moel, nagu seda tegelikult siis algselt on mõeldud. Ehk siis käed pannakse siin raudu. Ja lugu järgmine. Ühed käerauad lähevad siis praegu antud hetkel näiteks Pireti nii-öelda käte peale selja taha. Ja käed lähevad raudu ja siin, nagu te näete, siin on siin väike ketike ja keti otsas on võti. Eesmärk on siis võtta võimalikult ruttu see võti endale kätte, ise ennast avada ja Piret. No kui tihti sul käed on raudus olnud, sa tead ju väga hästi, kuidas siis ennast avada. Nii, ühesõnaga, ennast avada ja siis avada ka teine käsi ja minna panna siis tiimiliikmel selja taha käed raudu ja tema peab siis täpselt sama tegema. Olgu. Kes esimesena saab mõlemad käed vabaks, ongi tänase mängu võitsa. Seda on suutnud läbi ajalu ainult ju A-rühm ja MacGyver. Kuidas sa eeldad, et meie nüüd suudame seda teha? Ei eeldagi. No. Eelduseid pole. Niimoodi, paneme siis käed rauduna, mis seal ikka. Mul on täitsa närv sisse. Mul on ka. Ma poleks arvanud. Niimoodi, pange käed selja taha. Mõtlen välja ka legendi, mille Piret Järvi Milder on kinni peetud. Pange käed selja taha. Okei, ja sellises olukorras nagu niimoodi. Teie gitarrimäng on olnud liiga hea. Olete kinni peetud. Mis on kõudnud tõesti? Sina võid juhendada. Samal ajal, kui teine Piret teeb seda. Kas ma veel ei tohi seda võtit nagu katsuda? Veel mitte. Lõdvästu. Ja tehke palun siis niimoodi, et teil on ka ikkagi asja tõsine. Piretil on ebamugav. Ebamugav on. Selge. Siis ma teen ruttu. Paneme teisega kinni. Ja ühtlasi lõpetame täna saate. Aitäh tulemast. Nagu te näete, teil on ka siis taldadal väiksed punktid. Need punktid on väga olulised. Siit välja ei tohi liikuda või? Sealt ei tohi välja ronida. Sellepärast, et te olete sisuliselt ikkagi... No mis seal salata, te olete arteeritud, sõbrad. Niimoodi, et hakkame pihta. 3, 2, 1 läks. No nii, sikuta võti ära. Nii, sul on lukk on jah, seal täpselt sõrme ajal. Jaa, aga ma ei saa ju, kui ma seda vasaku käega tegema. Miks ta nii pani? Võt, ongi jaukima, ongi iga. Siin ole ju. On, on, just. Iga nõige. Ja nüüd keera võtmine. Hoid siis eri koht üles. Nüüd... Pane enne suunda. Niimoodi, Robert, palun ära ka lahku. Ma ei saa, absoluutselt. Suund on nii. Võt, võt, läks sisse, läks sisse. Kus mu kuhu pole ma keerama käed? Ja nüüd proovi, võt, mis asja, kuhu poole? Augu osa jääks samale poole nagu sinu poole, et ma saaksin väljast poolt käega. Nii, kuidas teil läheb seal? Okei, sul on nii paksud käed. Ma tean, ma tean. Mul ei mahune, lihtsalt sa peaks... Kõht on ka suur ees. Äkki sa pead proovima korra panna käed. Ja issand. Nüüd keera pidi veel niipidi. Nii. Võta nüüd võti. Kus see võti on? Ei, all seal. Aa, veel edasi. Ei, nüüd on väga õige. Ühesõnaga, praegu on seis ääretult segane, sõbrad. Fakt on see, et Robert on saanud juba asuda otsima siis seda lukkuauku. Mulle ei põhjuda üles olla. Oota, läks sisse. Nii, ja siis keera üles pole. Niimoodi. Sa mõtled paremale või? Sinust nagu üles. Just paremale. Jah, vabandust, paremale. Nii, sai ka Piretite tiim siis esimesed käärvad. See oli väga raske isse. Ei ole hullu, Robert ei ole veel kuskile jõudnud. Paneme ruttu käed rauduga teisel Piretil. Väga tasanägin on see sõbrad. Kes nüüd suudab siis esimesena selle lukuaugu üles leida, on tänase mängu võitja. Sa põhimõtteliselt õigetada keerama kui teistpidi see ots. Süda lööb. Alla poole, ots, jah.
allapoole ots . Praegu sul on otsevõtja , kas sa pead nagu vasakule pöörama , sest auk on nagu vasakule poole . niimoodi , head sõbrad , ma ei tea , kaua siin aega on läinud , aga see pole nii lihtne , nagu alguses võis tunduda . Võite kodus järgi proovida , kui teil juhuslikult on kuskil käerauad olemas . muidugi tekib küsimus , miks teil peaks kodus olema käerauad . minu poole seda alumist vats . kes nüüd saab esimesena selle võtme sinna lukku auku ? tõsta , sul on mingi nüüd . nüüd on õige , õige , tubli . siiapoole . kas Piret sai lahti ? Piret on saamas kohe siis lahti . Robert on jätkuvalt raudus . uskumatu , aga millise tagasituleku teevad siin tiim Piret ja võtavad seisuga 11-10 täna võidu . palun , 500 eurot heategevuseks siis tiim Piretitele ja vot kunagi ei tea , kuidas võib minna , kes oleks võinud arvata , et Robi , see salakaval Robi ei saagi käeraudu maha . mul on nii paksud käed , et pane käed rauda ja ongi kinni , noh . ja annab mingid võtmed ja midagi . ei . Piretit , palju õnne . ma olen nii erutatud veel , et ma ei suuda isegi veel rõõmu tunda , oodake . aga eriti äge . ja tuletame palun meelde , kellele läheb see 500 eurot ? sel korral läheb 500 eurot naiste varjupaigale . ma usun väga heasse kohta . kindlasti . väga tubli ja väga tubli esitus ka teid . Te olite sisuliselt viimase hetkeni liidrid , aga siis tuli Robert ja ei saanudki ennast lahti . aasta lüps vähemalt on meil pundis . aga igal juhul Apollolt ka tänastele võistlejatele , külalistele väike kinkekaart . saate minna kinno või mõned raamatud osta või jõulude aeg on tulekul . ühesõnaga tehke selle 50 euroga , mis te tahate . Ja kuna Jüri , sina oled nii hästi tänast saadet siin juhtinud , siis meil on sulle ka kingitus . tegelikult kõigile , aga noh . ei , nemad ei saa midagi . aitäh ! Hurraa , hurraa ! see on esimene kord , kui mind on kiidetud . sats ! aga ma saan aru , et ongi täitsa ahjusoe , jah ? ahjusoe . võrratu , head sõbrad , nii et teilgi on võimalus siis miks mitte minna ka Apollosse ja samasugune kingitus oma sõpradele teha . aitäh tulemast , head sõbrad , reede õht on selleks korraks läbi , oleme teiega juba üsna pea . ilusat nädalavahetust ! tšau ! vaata , vaid .